Гьуьрметлу ватанэгьлияр, алай йисуз лезги халкьдин арада еке суварикай са сувар жезва, лезги кхьинрин имаратар лагьана. Амма и чӀалан суварин вахтунда къейд авун патал гзафбуру гьазурвилер акурла. Кхьинар авачирни чахъ? Гьелбетда, ава. Сифтегьан лезгийрин кхьинар дагъдин чархарал, гапуррални ивидин мерекабдал кхьенвайбур тир. Ахпа гуьгъуьна гьукуматар, чӀехи гьукуматар тепилмиш хьана, атайла албанский девирда Албаниядин алфавит хьана, чи лезгийрикай гьа девирда гьа гьарфарал кхьенатӀани еке тир кхьинар авуна машгьур инсанар ава. Адалай гуьгъуьниз арабри атана ина чпин кхьинар арадал гъана, чи лезгийрикай чаз виридаз хъсан чизвай Гьасан-эфенди Алкьвадарви хьтин ва Мугьаммед Ярагъи хьтин ихьтин кхьинар авудай зурба инсанар акъатна. Адалай гуьгъуьниз Урусат пачагьдин гъилик кватай вахтунда чаз урус алфавитрал кхьена и рекьяй машгьур хьайибур гзаф ава. Урусат пачагьдин гъилик квай вахтунда и Табасарандин, Кьиблепатан Табасарандин чӀехивиле Алкьвадар Гьасан-эфенди эцигна. И карди лугьузва хьи, яни урусри чи лезги культура хкажуниз куьмек гана. Адалайни къецелай зурба кӀвалах ам я хьи, Урусатдин пачагьдин девирда и чкаяр ахтармишиз, ини халкьдин перепись тухвана. Ини перепись тухунин себебни ам тир хьи, нихъ вуч мулк ава, гьадал налог эцигун паталди. Гьа са вахтунда и Дагъустандин чӀалар чириз услар ракъурна. Ам Тифлисдиз атана, Тифлисдай атана ийиз. А Тифлисдай атайла ина ихьтин ктаб туькӀуьрна за гьадаз талукь яз, им шиирралди гъанва. Ина Етим Эминанни Къазанфар-бегдин чарар авай тир. Ида адаз кхьей, ада Мирзе Къазанфар-бегдиз Эминан чар лагьана авай тир. Ада Ай азиз лагьана, ида лугьузва: Эй азиз дели дивана, чун хьтин дустар жедани, дустунин мескен датӀана, мегер икьван дар жедани, ваз жуван гьал чир ийидай, белки ваз ван акунайтӀа, кана цӀаярик катай бахтсуз тир паяр жедани лагьана, Етим Эмина шиир кхьизва Къазанфар-бегдиз. И Къазанфар-бег Ялцугъра ама, ана къвалав гвай хуьре аваз, кӀеледал аваз, и арада Къазанфар-бегдивай услар туна, са кӀвалахни жезвачир Къазанфар-бег галачиз. Им туна ада кьилив чӀугваз, адал кьил чӀугваз тахьайла, Къазанфар-бегди лагьана: Аферин хьуй ваз, вун хьуй сагъ, эй азиз, ваз несиб хьуй женнетдин багъ, эй азиз, агакьайла авичар захъ хьана зун, дустарин кьил уьзуьагъна, эй азиз. И шиирар за кхьенвай им шиирдин къайдада, им за ракъурайла Мансур Куьревидиз, Москвадиз, Сажидин муаллим лагьана гзаф хъсан хьана, заз лагьана и Садикидин архивда Сулеймана ада и Къазанфар-бегдиз кьве лагьай шиир ракъур хъувуна Эмина. Мирзе Къазанфар-бегдиз Малла Эминан чар. Магьраба, я дуьньядихъ дагъ, магьраба, магьраба, эй хуш чими рагъ, магьраба. ГьикӀ ава бес, ви кефигьал, яни вун, ваз кӀани гьал, сагъ-саламат магьраба лагьана, ида адаз Етим Эмина ракъурай кьвед лагьай шиир жагъана, гьамни иник кутуна. И Садикьидин архивдин патахъай лагьайла, и Мансур Куьреви, ида за лагьана, архивар ава, Садикьидин, гьабуру ада гадаяр хвенвай, тавакъудайбурукай фена, ахпа ида Садикьидин кӀвачихъ лагьана, ктаб акъудна лагьана, гьана ктабни акъудна, заз Москвада подарок яз ракъурна ва и ктабни ада багъишнава Садикьидиз. Мад ина вуч авуна лагьана хьайитӀа, ина сад лагьайди за къалурнава Етим Эминан кьве шиир, ибур Етим Эминан, и пуд шиирни туна за. Ина ахпа кьвед лагьайди Услара тарифзава ада Къазанфарбегди, гьадаз чин гун паталди, адалайни къецяй ина за ганва Къазанфарбегдикай малуматар, Абу Жафер Кьасумхуьруьнви, идакайни за ганва хабарар, Усларикай, вичикайни за гана хабарар, и шей кьилди ктаб яз акъудайтӀа жеда, и текст кьилди, и Агьмедпашади, и лезги чӀалал талукьарнавай сборник акъудайла, и шей гьа сборникдик хьайила, чи кӀелзавай муаллимриз ва маса инсанриз им еке тир делил кьадай чка я. Чаз виридаз хъсан чизва СтӀал Саяд, им гьакӀан са СтӀал лугьудай гаф тир. Идакай за кхьенва повесть, гьадан уьмуьрдикай, адахъ гзаф шиирар ава, баядар ава, СтӀал Саядан манияр ава гзаф. И манияр за школада кӀвалахдайла аялриз тапшуругъар гуз, гьабуру кӀватӀна, гзаф ахьтин шикилар атана ада, и чи Мусаева Санита, яни шикил, ада Киевда авай художницани яни шикил, ина Къадим Къадимова яни шикил, им адан хтул Пирмамед я, им ада Саядан тӀвар алай Саяд тир, им Сирият тир, и кьве руш Москвада авай затӀ, гьабуру и гъвечӀи руш Балакьулун чун кьвед фейила, Арабникада школада начальный классриз тарсар гузваз, ина чир хьана, таниш хьана, за ибур жагъурна, ибурукай за кьилди ктабар авуна. Гьа са вахтунда жув лирикни ятӀани, ну, чӀехи пай юмордин устад ятӀани, захъ аялрин шиирар ава. Къачун чна НуькӀ хала, адакай еке театр хьана, тамашайди я. Адалай гуьгъуьниз За кӀватӀи кӀватӀ лагьана акъудайди я. Вот и мукьвара заз ина акуна, зазни шад хьана, Алидхуьруьн или Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин аялрин бахчадин аялри КӀватӀи кӀватӀ сценка къалурна, гьадаз сад лагьай чка гана лагьана. Гзафбуру зунни акьван рази хьана хьи, ана аялар халисан артистар хьиз экъечӀна. За гила вучзава, гьар са сувариз талукьна, аялриз, аялрин бахчайриз, школайрин аялри ишлемишун паталди кхьей шиирар, яни шикил, WhatsApp-да рекье тазва, заз чухсагъул, аферинар лугьузва детсадрин руководителри, коллективри, и аялри, квез акуна алай йисуз зини Майрудин Бабаханован шиирар лугьун пландиз къачунва Назират Магомедовадин тапшуругъдалди. Ну, ина квез за далайтӀани виридаз аквазва гьикӀ чи аялар лезги шиирар лугьуз вердишарзаватӀа, гьикӀ чи аялар лезги чӀалал ашукьбур яз, лезги чӀал кӀандайбур яз ийизва. Мад за лугьуз чӀалан, интернетдикай еке алакъа ава, Францияда, Польшада авай Михал Ягелло лугьудай касди зи вуна вучиз тунчир, Польшадин чӀалаз переводна, мад зи шиирар перевод хъийизва Польшадин чӀалаз. Еке тир зи алакъа ава Узбекистандин, ана Абдулла лугьудай са зурба шаир авай тир, Герой Социалистического Труда, народный поэт, гьадан руш шаир лугьудайди ава, захъ галаз таниш я. Гьа Узбекистанда Мария Коровинала са дишегьли авай тир, художник, академик, гьа рекьяй зурба. Гьада заз Девушка джигит лагьана, за ктаб акъуддайла гьадаз дишегьлидин шикил яна, ада зи шикил яна, чи гьамишанди алакъа авайди я, гьадаз даже къвез кӀанзава, и чкайриз, тамашайиз, муькуьди я хьи. И крари адалайни къецелай Москвада авай шаир, переводчик ава, гзаф манияр кхьенвайди я, гьада Сергей Маслов. Гуьгъуьна ина зун еке тир алакъа хьанва зи Нина Сабанадзе ва Александр Краснянский лугьудай ксари, гьабуру поэтический сборник акъуддайла международный, и международный ктабдиз еке пулар кӀанзавай тир, участникри гьарда 10-10 агъзур пул ганвай тир. Заз гьуьрмет авуна, ина и чи Дагъустанда и Отражение ктабда кьве кас ава, Марат Шахтамановна ва зун. И ксари ана даже чпи авуна посылкаяр, муькуьда авуна, заз рекье туна. Заз гьамишанди телевидениедихъ галаз, жува кӀвалахзавай КТВ-дихъ галаз гьамиша алакъада авазва, жувавай жедай куьмекар школайриз, муькуьбуруз гузва. И мукьвара Къазмайрин школадай атана кьве аял, абуру завай ихьтин зи рикӀ алай шаир лагьана, завай интервьюяр къачуна, зи шиирар кӀелна, гадади первое место кьуна. Руша кьвед лагьай чка кьуна. Заз гила лагьанач, гила заз гила муштулух гун обязательно туш, ну зун шад я, зи шей иналди атӀабуруз ихьтин призовой чкаяр хьайила. ГьакӀ хьайила заз кӀанзавайди чи район дугъриданни ктабда кхьенвайвал шаиррин, алимрин хуьр яз, ва дугъриданни и кӀвалах давам хъийизвайди, и кӀвалах лезги чӀалан месэлаяр, конференцияр тешкилиз, тахьайтӀа Магьачкъалада эвериз, гьана са цӀарарал къвезвачир, ну ина идакай халисан алай девирдин лезги чӀалан дибдавиниз чирдай кӀвалахар тухузва Нариман Шамсудинович кьиле аваз ва гьада оргкомитетдин членри зурба кӀвалахар тухузва. Ну, чавай гила и азарар себеб яз са тӀимил кьван хьтин абур кьери хьанва. Ядани чи кӀвалах акъвазнавай туш. Заз кӀанзавайди чи райондихъ вири рекьерай хъсан агалкьунар хьун, чи районэгьлийрихъ, чи лезги стхайрихъ, вахарихъ хъсан сагъламвал хьана, рикӀер шад яз, зегьмет чӀугвадай ихьтин шадвал кӀанзава заз гьамишни. Алай девир ихьтин яш хьанвайбур кӀвалера акъвазун, къецепатариз экъечӀун къадагъа авунвай вахтунда, зун яратмишзавай устад яз, за вуч ийизватӀа, зун квел машгъул ятӀа, са сеферда Мизамудин стхади атана, ада авур тир и кӀвалахди ахтармишиз КТВ-дин къуллугъчияр, руководитель ва оператор атана, къе захъ галаз и передача тухуна, абуруз аферин, чухсагъул лугьузва за, вучиз лагьайтӀа, абуру заз неинки са и передача авуниз, захъ галаз Москвада ихьтин передача тухуз кӀанз алахънавай вахтунда, заз скайп авачиз, скайп хтана туькӀуьрна, и куьмекарни гана, гьакӀни абур заз эрчӀи гъил я, абур за Аферин, чухсагъул лугьузва, зун саймишна, зал атана кьил чӀугун, зи кӀвализ йикъаз атун. Квехъ агалкьунар хьуй, агалкьунар ава, ну куь хьайи агалкьунрал акъваздайбур туш, квехъ мадни агалкьунар хьурай.